Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi, le 28 Avril 2026. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal bilten pour konmanse. Minister Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen i organiz en forum pour bann zenn pour diskit lo size lanplwa. DRMD i lans en nouvo progranm pour pli byen zer mouvman dimoun pandan letan dezas. 271 kilogranm drog, metamfetamin, eroin ek kanabis i ganny sezi lo en bato kargo dan Losean Endyen, sa dan en loperasyon konzwent ki'n enplik plizyer pei, enkli Sesel. Bann etidyan Sant Formasyon Vokasyonnel North East Point pou rekomans partisip dan progranm Duke of Edinburgh's International Award. Osi dan bilten tanto, i annan bann etidyan Lenstiti Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA, pour lannen 2024 e 2025 ki'n graduate ozordi, e se Nishon Charles ki'n ganny lakoup Prezidan. Nou vwar bann nouvel an detay aprezan. Zenn sorti dan diferan sant profesyonnel in ganny loportinite pour eksprim zot konsern e sizer bann posibilite pour rezoud problenm kot bann zenn pe ganny difikilte pour ganny en lanplwa. Sa ti pandan en forum ki Minister Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen in organize konman premye aktivite pour Lazournen Travayer ki sa Vandredi le 1 Me. Sa forum in osi anmenn ansanm serten minis, manm Lasanble Nasyonal, parmi lezot partener. Bann etidyan sorti diferan sant profesyonnel i dir i annan mankman lenformasyon e gidans pour bann zenn kapab ganny en lanplwa. Sa ti fer resorti dan en forum ki Minister Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen in organize pour kree en lespas kot bann zenn i kapab eksprim zot konsern avek zofisye gouvernman lo akoz zenn pe ganny difikilte pour ganny en lanplwa. Menm si Minister Lanplwa in deza ed sa bann zenn atraver diferan progranm lanplwa, i ankor annan difikilte pour zot ganny en lanplwa. E avek sa forum, zot in ganny bann rekomandasyon sorti kot bann zenn. Enn parmi bann panelis, Aurélie Bradburn, ki'n fini ganny son degre kot Liniversite Segi, i dir enn bann defi ki zenn i rankontre i ki ler zot fini liniversite, zot ganny difikilte pour ganny en louvraz. Par egzanp, kominikasyon, like, who to go to, i en pe difisil pour nou tap laport. Kaz dir lo mon parkour mwan, 'cause the experience I got, i letan ou anvoy en manrmay etidye deor, donn zot, pa zis fer zot siny bondage, pa fer zot zis dir zot, OK, ou pe al deor, this, this and that. But train zot, like, speak with them, let them know, like, what, letan ou fini etidye, ki i pe vini apre demen, ki i kapab bear in mind dan zot lespri, OK, mon pe al deor, this is what I have to do, pour mwan letan mon retournen, ki mon pare pour mon kapab antre dan mon pei, pour mon kapab konnen ki mon next step. E osi letan sa bann manrmay i vini osi la, at least mon krwar zot annan en lalis tou manrmay kote ki'n al tel liniversite, tel pei. So, zis check in. Letan zot vin isi, ki i kapab ganny en laport ouver, at least a first step. Yes, opportunities, not all the time you get, you have to create your own. But sometimes, nou bezwen en pti push ki nou konnen pour dir, OK, non, non, en dimoun ki pe la, ki pe gid nou. Minis pour Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen, Edith Alexander, i eksplik bann letap ki zot bezwen pran pour rezoud sa problenm. En manrmay i vini ek en first degree, i dir depi ler in vini, back then, personn pa konnen, pa ankor donn li en louvraz. Akoz? Larepons i kler, napa tracer study. E ler nou vwar Minister Ledikasyon, minis in al dan Lasanble ki'n pas Bill, savedir priyorite, e Minis Ledikasyon i ti la bomaten ki osi in dir mwan, premye keksoz, nou bezwen fer tracer study, al trace sa bann zenn, sa bann graduate, kote ki zot ete. En lot topik pertinan ki'n ganny diskite i lo saler en travay, kot bann zenn i war ki i pa ase pour soutenir zot e ankouraz zot, oubyen i pa ki zot merite. Wi, saler i en fakter ki pou ed ou pou determin si ou pou pran en louvraz sinon, me pli enportan ki nou bezwen dir i ou job satisfaction. Mon kapab donn ou en ta larzan mwan, me si ou al travay, ou so unhappy, depi bomaten konman ou antre, ou pa happy, ou stress, ou pa pou kapab konsantre, e ler ou pa kapab konsantre, ou boss ki pou vin dir ou, ou pa pe perform, la menm la ki pou konmans dir ou, i pou pran aksyon disipliner ek ou, ki kapab i dir ou saler pe koupe. E sa ki nou, nou bezwen fer, donn nou zenn bon lenformasyon. E bomaten i annan en zenn ki'n dir, li, in pran son lenformasyon, in fer son resers lo li menm, in rode e i annan letan i dir ou ki zanmi ki ti dir li give up, kite, i pa'n ale li. Ozordi i en hotel manager. E nou ki nou pe vini travay Minister ansanm ek lazenes, nou le zenn pran zot responsabilite, donn zot sa lenformasyon, gid zot pour zot kapab fer bann bon desizyon pour demen. Sa forum i parmi lezot aktivite ki Minister Lanplwa e Planifikasyon Resours Imen in organize pour Lazournen Travayer sa Vandredi. En pli bon lantant e konprenezon konsernan mouvman dimoun pandan dezas i size en nouvo progranm Departman pour Zesyon Risk ek Dezas, DRDM. Hurry to Clyde i en progranm ki pe ganny enplimante dan plizyer pei sid avek dezer Sahara. Departman pour Zesyon Risk e Dezas, DRDM, i lans progranm Hurry to Clyde isi Sesel avek led Lorganizasyon Mondyal pour Migrasyon e finansman Linyon Eropeen. Sa in dan en seremoni kot lotel Savoy Beau Vallon. La in annan Vis Prezidan Larepiblik Sebastien Pillay, ki osi Minis pour Zesyon Risk e Dezas, de lezot minis, plizyer sekreter prensipal e lezot o zofisye gouvernman ki'n prezan pour sa levennman. Sekreter prensipal pour Zesyon Risk e Dezas, Daniel Setoop, i dir ki in ariv letan pour Sesel amelyor bann sistenm an plas e evalye byen mouvman dimoun pandan bann dezas. Nou pe konmans pran kont deplasman dimoun. So nou pe met dimoun o sant rediksyon risk ek dezas. Si zanmen nou annan okenn levennman ki arive, bann dimoun, ki mannyer nou pran ka avek zot? Nou ti deza annan serten sistenm ki ti sort of la. Me la ki nou anvi se ranforsi sa sistenm e fer li vin pli enklisiv. E nou pa pe get zis an term dimoun lokal, me sinon nou pe pran kont nou bann etranze. Parey in ganny mansyonnen, nou annan apepre 17 poursan bann travayer ki etranze ki pe travay isi, avek lekspektasyon tourism ki almost 400 000. So on average, kekfwa apepre close to 1000 dimoun etranze, touris dan pei. Si zanmen ou annan en levennman ki arive, sa bann dimoun i bezwen ganny deplase, tire kot zot ete, ki zot deza pa konpran nou sitiasyon lokal in terms of topografi, ki kalite risk ki asosye, e pa konn nou sistenm gouvernans ki mannyer i ete, ki mannyer nou pran kont zot nesesite, anmenn tousala ansanm, ki at the end of the day, nou vin pli inclusive ler nou pe redwir risk ek dezas dan pei. Bann lenstans ki pou neseser annan meyer fason fer pandan dezas i lafason ki mesaz i pase, sirtou langaz, e osi pran kont lezot laspe imen. Se pour li siport nou early warning system, sa bann dimoun zot pa koz Kreol. Zot, kekfwa zot pa konpran Angle osi. So how do we get the message pour zot dan en fason ki zot, zot konpran ki pe arive? E la kot nou pe koz osi lo en shared ownership. I pa zis gouvernman ki bezwen pran ka ek zot, me bann dimoun within sa bann diferan sekter ki responsab zot, ki mannyer nou anmenn zot ansanm pour nou travay ansanm. Par egzanp, bann travayer konstriksyon ki lo GOP, ki mannyer zot bann business owners, zot, zot pran ka avek sa bann dimoun ki gouvernman i siporte osi. Nou'n war dan lepase, par egzanp, ler in annan dife lo landfill, kot nou'n bezwen deplas en gran kantite travayer etranze. So ki mannyer nou manage sa pli byen pour fer li vin pli efficient, pli inclusive. Me osi nou pe get avek, konsernan lenformasyon ki nou anmase. Ki bann lenformasyon ki esansyel pour nou. Par egzanp, nou'n koz lo langaz, langaz kekfwa i enn ki enportan, me osi nou annan sa distinction in terms of msye, madanm, zanfan, laz, kekfwa, pour nou pli konpran zot nesesite within en levennman ki nou bezwen deplas zot. Bann envite in kapab swiv prezantasyon lo bann plan e adres bann pwennvi ki'n met devan oparavan. Loperasyon Baldor in sezi 271 kilogram drog, sa i methamphetamine, eroin e kanabis lo en bato kargo ki ti sorti dan nor Losean Endyen. Sa bato ti pe ganny sirveye de pre depi lafen Mars, avek sirveyans ki ti entansifye ler i ti ariv dan delo Sesel. Sesel ti fer bann vol patrol pour sirvey li e Moris pli tar ti fer menm zafer anmezir ki sa bato ti bouz dan son delo teritoryal. Loperasyon Baldor ti en zefor sekirite maritim miltinasyonal in fer pandan en semenn, le 9 ziska le 16 Avril, e in kordinen par Sant Loperasyon Kordinasyon Rezyonal ki baze isi Sesel, anba en kad sekirite rezyonal siporte par progranm Safe Sea Africa e ki Linyon Eropeen i finanse. Dirize par Lafrans avek sipor Sesel ek Moris, sa misyon ti pe target trafik drog dan was Losean Endyen. Bann etidyan Sant Formasyon Vokasyonnel North East Point pou aprezan kapab partisip dan progranm Duke of Edinburgh's International Award, kot zot pou ganny loportinite pour epanwir zot devlopman personnel, parey lezot partisipan atraver pei. Se Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, ansanm avek Departman Lafanmir ki'n travay pour realiz sa kolaborasyon e lans sa progranm, e sa ti fer dan en seremoni ki Minis pour Lazenes ek Spor ti asiste. Progranm Duke of Edinburgh's International Award ti premye ganny entrodwir kot Sant Formasyon Vokasyonnel North East Point dan bann lannen 2000, me apre en serten letan, i ti arete. Andy Labrosse, aze 40 an, i rakont son leksperyans ler i ti partisip dan sa progranm an 2004. Pour bann keksoz ki mon'n aprann, mon rann ti gou, parey letan nou ti aprann pour ki manze deor. Pour mwan sa ti vreman gou, letan mon pe alim dife. Apre, pour nou konmans prepar keksoz pour met lo dife, parey met diri lo dife. Pour mwan sa ti en keksoz vreman gou, fer ou depan lo lekor ou menm. Demen si parey la, mwan ozordi, mon paran i anvi al vwayaze, i kapab kit mwan dan lakaz, mon kapab prepar mon keksoz mwan menm, parey lantiy, en ti kari. Se avek led Departman Lafanmir ki Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, in kapab reentrodwir progranm Duke of Edinburgh's International Award kot sa sant. Sa progranm i ankouraz bann partisipan pour pran par dan bann aktivite ki devlop zot konpetans e zot pour entegre dan lakominote e ki osi amelyor zot lasante fizik e mantal. An tou, i annan 14 etidyan sorti dan sa sant ki pe pran par dan sa progranm. Progranm Duke of Edinburgh i cater pour bann zenn ki aze 14 an a 25 an. E enn bann kriter se ki tou zenn, nenport ki sitiasyon ki ou ladan, sirkonstans ki ou ladan, i kapab antre dan progranm, regardless ou larelizyon, ou circumstances, ou background, ensidswit. Enn, pour ogmant akse avek progranm, anmenmtan pour enkli sa bann zenn dan progranm. Lot osi se pour kapab enspir lezot zenn ki otreman kapab, zot osi pour zot sorti kot zot ete, zot vin devan, partisipe, zot osi ganny empower parey bann lezot zenn. Prenan an konsiderasyon demann mantal e fizik sa progranm, Msye Pierre in fer resorti ki son reentrodiksyon kot Sant Formasyon Vokasyonnel pou vin avek serten lazisteman dan lafason ki bann aktivite i ganny planifye e fer, pour asire ki zot pli byen adapte avek bezwen bann partisipan. I azoute ki bann dirizan sa progranm ki responsab pour siperviz bann partisipan in swiv bann formasyon spesyal pour travay avek bann endividi ki annan serten dezabilite. Premye aktivite ki bann partisipan pou pran par ladan se pour konplet bann desen lo miray an deor sa sant ki mark konmansman zot parkour dan sa progranm. Nishan Charles i ganyan Lakoup Prezidan pour Lenstiti Lagrikiltir e Ortikiltir, SIAH, pour lannen 2024 e 2025. I parmi en karantenn etidyan ki'n konplet zot letid e ganny zot sertifika pandan en seremoni ki'n fer apremidi kot Sant Konferans Enternasyonal, ICCS. Nishan Charles in konplet son letid dan lagrikiltir an zeneral e se Vis Prezidan Larepiblik ki ti prezant li avek Lakoup Prezidan apremidi. Nishan in osi ganny Excellence Award. Mon pa'n ekspekte. Mon remersi mon paran, mon remersi Bondye ki zot in la dan mon kote osi. I ti tough pour mwan along the way, me selman Avek led ki mon gannyen avek mon paran, avek mon zanmi, e lo mwan menm, mon'n arive fer li. Mon'n overcome bann difikilte. Pour le moman, mon pe travay avek mon papa. Mon sipoze pe fer mon prop zafer pour mwan menm lo pli tar dan lefitir. Mon a gete mannyer i ale. Annabelle Baker li in ganny pri pour meyer etidyan fanm e in osi ganny pour meyer performans dan diplonm pour lagrikiltir soutenab. Pour mwan, in en pti pe long, kapab dir, akoz mon ti konmans par labaz. Mon'n fer en pti pe advance avan, e sa ti pour 2 an. E apre ki mon'n termin sa, mon'n osi apply pour mon kapab partisip pour sa diploma. E ladan osi nou'n fer 2 an. E anmenmtan mon ti pe travay, anploye. So, i pa en keksoz ki'n fasil, me selman avek lagras, mon'n kapab fer li. In osi annan pri meyer performans pour lezot size ki sa lenstitisyon i ofer. Meyer performans pour Credits Towards Certificate in Ornamental Horticulture and Landscaping in al pour Luciano Rat, Credits Towards Certificate in General Agriculture Crops Husbandry in al pour Ricardo Joano, e pour Livestock Husbandry in al pour Fabrice de la Fontaine. Lo kote meyer performans dan Certificate in Ornamental Horticulture and Landscaping in al pour Abigail Waro. Director's Award in al pour Orison Poris. An tou, i annan 41 etidyan ki'n resevwar zot sertifika pandan en seremoni apremidi kot ICCS. Pandan son diskour, Direkter SIA, Dokter Barry Norris, in fer resorti bann plan lavenir sa lenstitisyon. The Institute will, in the coming years, take deliberate steps to reposition itself to respond to these national and sectorial demands. This will include the restructuring and modernization of our facilities, as well as the strengthening of our training delivery system. With equal emphasis will be placed on adoption of appropriate technology, particularly those aiming at reducing post-harvest losses and improving operational efficiency across the value chain. This direction will position the Institute as a leading center for applied agricultural training, driving innovation, enhancing productivity, and shaping the new generation of professionals capable of transforming the sector. Pandan sa seremoni, Antoine Marie Moustache ti ankouraz sa group etidyan pour sa nouvo parkour travay devan zot. Napa nanryen dan lagrikiltir, ou menm dan lortikiltir, ki vin par laverti. En legren ki nou'n senmen dan later, napa okenn regar pour leskiz ki nou kapab donn li, si nou pa'n ed li pour pouse. Lapli i tonbe, pa akoz nou ti swete i tonbe. Pour lev granmaten i dir, lazournen souvan i long, e byento, tre byento, zot pou konpran ki ler bon sezon in arive, fodre zot eksplwat li dan zot lavantaz. Zot pou bezwen leve, debrouye, menm si i dir e parfwa tre dir. Alain Mélanie ti enterpret sa sanson orizinalman sante par Eugene Fred, koni konman East Side Master. Bitasyon mon biro, later mon papye, e osi mon bolpen, bann gro manze avek legim mon lekritir. Later mon metye, rekolt mon lape, agrikiltir mon lavenir. Minis pour Lazenes ek Spor, Karl Sibel, i kontinyen son bann vizit dan distrik pour konn en pe bann leta bann fasilite sportif. E yer i ti vizit trwa distrik dan rezyon Sid Mahé, Baie Lazare, Takamaka e Anse Royale. Parmi bann konsern Takamaka, i lalimyer kot court ki fer ki lekip Takamaka Girls ek Takamaka Boys i bezwen fini lantrennman pli boner. I osi annan plan pour met laplenn kot lekol primer sa distrik dan pli bon kondisyon. Baie Lazare vizit ti kot laplenn Anse Goulette e kot court kot i annan plan pour en outdoor gym. Anse Royale, delegasyon ti vizit Sports Complex e laba konsern i osi lo lalimyer kot bann fasilite sport. Nou pou annan plis detay lo sa vizit dan bilten sport taler. En group zanfan lekol primer in ganny sansibilize lo benefis manz pwason. Zot en group zanfan ki lo en progranm kanpe pandan vakans ki Survival Ark Foundation in organize. Survival Ark Foundation, en NGO, in organiz aktivite kanpe pour anviron en trantenn zanfan primer sa vakans. Vi ki en vizit kot IOT pa'n posib, en sesyon sansibilizasyon lo benefis manz pwason, enkli ton, ti antre lo progranm. Parmi lenformasyon ki nitrisyonis Sylvie Naiken ti partaze, i serten pla a baz pwason. Nou kapab grill nou pwason, nou dimoun i steam, nou dimoun i bake, met dan four, nou dimoun i met lo griyaz deor, nou dimoun i fer letoufe. Parfwa ou met okenn delwil, ou met ou pwason, ou lay, zenzanm, ou piman, ou bilenbi avek en pe delo, ou kouver. Apre kozri, ti annan letan pour prepar en salad ton pour degiste. I bon, i annan son gou avek, kanmenm ou pa'n ganny sa salad ki ou ti anvi ladan. Ozordi mon'n aprann ki pwason i bon pour lafors, i bon pour muscle, apre i bon pour leker. Parey lontan ti dir zis pwason i bon, be selman bann benefis parey omega 3 fatty acid, i bon pour zot devlopman, i bon pour zot lanmwel, be annan serten paran pa konnen sa bann benefis, e mon byen kontan zot in kapab vini ozordi pour zot kapab enkli li plis dan manze, ki zot manrmay zot osi, plis zot ava grandi, zot ava kontinyen avek sa menm routin. Sa sesyon partaz lenformasyon i osi dan kad aktivite Lazournen Mondyal Ton ki le 2 Me, ki son tenm i Securing the Future of Tuna in the Western Indian Ocean, Sustainability Value Creation and Ocean Stewardship. Zofisye lenformasyon kot Departman Lapes, Wilna Emmanuel, in dir ki fodre kontinyen enkli labitid manz pwason dan bann zanfan. I annan sa vitamin D, e li sa vitamin i kapab fer nou ganny bann strong bones, e menm nou ledan, i kapab fer nou ledan for. E vwala akoz ki nou anvi sansibiliz bann zanfan e donn zot sa labitid pour zot kontan manz pwason. E nou menm nou adilt osi, i bon pour nou menm. E mon krwar i en bon keksoz ki nou kontinyen enkilke dan nou zanfan. Kanta bann zanfan zot menm, zot kontinyen avek zot progranm kanpe. Chairman Survival Ark Foundation, Françoise Larue, in dir ki progranm vakans i ouver pour tou zanfan. Nou koz bokou lo bann valer, me osi bann aktivite i kapab sportif, i kapab bann keksoz rekreasyonnel, nou kapab fer li kote lanvironnman, lo diferan kote. E sa enn vakans la ki zot vwar, se ki nou pe ed bann zanfan ganny en pe plis keksoz, valoriz pwason par egzanp. Nou annan en sistenm kot manrmay i ranpli bann form, zot vini, e bann paran ki depi lontan, i annan depi lontan zot la, i annan ki join nou, mezir nou ale, i annan ki annan en zanfan, i annan ki annan de, trwa zanfan osi, akoz zot kontan nou progranm. Ankouraz piblik Seselwa pour kontinyen gard enn nou bann koutim lontan vivan, parey pran en dite 3 er apremidi, i enn bann aktivite ki Konsey Resours Leritaz Nasyonal in organize dan kad Lasemenn Leritaz. Sa aktivite ti asiste par plizyer dimoun, diferan zenerasyon, i ti fer kot restoran Vye Marmit, Domaine de Val de Près, Au Cap resaman. Direkter Egzekitif Konsey Resours Leritaz Nasyonal, Benjamin Rose, i dir sa levennman i promouvwar litilizasyon nou bann remedi zerbal natirel oubyen lafresisan parey nou dir, e anmenmtan ranforsi koneksyon ant bann diferan zenerasyon. Sete dan en lanbyans byen geyan, kot ti annan ladans ek lanmizik tradisyonnel, ki sa premye edisyon Dite 3 zer ti fer kot restoran Vye Marmit, Domaine de Val de Pré, Au Cap, dan kad aktivite pour selebre Semenn Leritaz. Lo latab bann pti tas ek soukoup ti'n byen plase konman exhibit, e osi bann pti gadyak ki ti pou al ansanm avek sa dite, tel konman gato koko, gato bannann, katyol, galet, biskwi boubon e konfitir papay trounen. Bann envite sorti dan rezyon Sid Mahé ki ti konpri bann etidyan e bann dimoun en pe pli a laz, ti osi annan en swa gout diferan kalite dite e lezot enfizyon tel parey dite sitronnel. Ler i ti lans sa aktivite, Direkter Egzekitif Konsey Resours Leritaz Nasyonal, Benjamin Rose, i dir sa ti en moman pour fer reviv nou koutim ki'n antre dan nou tradisyon, ki nou'n erite avek bann Angle, ki ti en moman pour sosyalize ansanm. Ordinerman, Dite 3 zer, nou ti fer li pour en moman kot nou kapab reganny nou lenerzi dan apremidi, e osi en pti moman sosyalize. Bokou lakour, dan kontan, dan kominote, nou ti vwar ti annan bann vwazen ki ti envit kanmarad pour vin bwar dite. E la, pandan Dite 3 zer, ti annan bokou ki ti deroule, bann pti nouvel ki ti ganny partaze, bann konversasyon ki ti ganny fer, e osi bann fason viv ki ti ganny fer. Ti annan bokou, parey bann madanm trwazyenm az i eksplik nou, enn ler sa ti ganny deroule atraver bokou lakoutir osi ti ganny fer, anmenmtan zot pe bwar zot dite, e sa i en tradisyon ki sorti lo nou kote Eropeen, sirtou bann Angle, ki sa i ankor tre, tre, tre komen Langleter. Flancy Eliza, en madanm en pe a laz, e Wedna Barra, en zenn, i dir sa i en tradisyon ki zot ankor pe obzerve kot zot. Toulezour fodre mon ganny mon dite, mon pa kapab san pas mon, si mon pa ganny mon dite, mon latet i fer mal. Mon dir ek zanfan, mon latet i fer mal, fodre mon ganny sa dite la, apre mon byen. Konn vin parey en drog pour mwan, mon kapab dir si mon pa gannyen, mon pa byen. Me zanfan, souvandfwa, zot pa okip sa, zot. 3 zer, ler manrmay i sorti lekol, tou kou i annan dite. La, nepli mon bann zanfan, mon bann pti zanfan, in touzour annan dite. Manrmay i vini, zot vini, zot vin zot dite. Biskwi larousarek, dipen, toast, whatever. Nou ankor pe konserv sa tradisyon, nou ankor pe anmenn sa dite. E petet ler ou fer sa ti aktivite, i en bann lokazyon pour konmsi fer bann ti koze, partaz nouvel, bann keksoz koumsa. Wi, nou partaz nouvel, nou partaz lide, nou gossip. Anyway, kantite keksoz i deroule. En levennman, en lokazyon, konmsi pour pe toultan look forward pour fer. Okour seremoni pour met bann envite dan sa lanbyans, ti osi annan en pti resital romans. Mon ami là-bas qui me pleure, dis-à-lui, cette bague est à toi. Pi, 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 wi. À sa bonne santé. À sa santé. E nou pou, pardon, Minis pour Zafer Etranzer ek Diaspora, Anbasader Barry Faure, in rankontre son omolog Tadjikistan, Sirojiddin Muridin, yer dan kapital sa pei, Dushanbe. Sa i premye rankont sa nivo depi ki relasyon diplomatik ti etabli ant Sesel e Tadjikistan an 2017. Zot in diskit kolaborasyon dan bann domenn parey lenerzi renouvlab, komers, tourizm, konektivite aeryen e lalit kont trafik drog. Minis Faure in osi rankontre zofisye tourizm Jamshed Jumakhonzoda pour diskit korperasyon tourizm kot Sesel in ofer pour partaz son lekspertiz dan devlopman tourizm soutenab. E sa reportaz i anmenn nou a lafen bilten pour tanto. Mersi pour swiv bilten tanto. E mon a swet ou en bonn sware e en bon lazournen demen.